Christian ma kho. Nini mungwi se khaimani khe chwng ba. Paikha. Agi Ram songbo, Ram bo 14 bosor bonobas thangjak. Hinkhe chini wngkha Jutisti raja song, Arjun song borok bo 12 bosor bonobas thangjak. Hinkhe a bonobas thangma hai khe hino obo niti giti wngwi phaikha. Tabuk bo bonobasni bono tubuna hwnkha hinkhe chini sago se daito. Chwng tamo khaiwi tubunai? Chini Maharaja kintu bo tak bonobasno. Hinkhe bini raijo se ma tongya hinkhe to bo bonobasno wngkhana. Hinkhe chini wngkha Maharani Kanchan Prabha Devi bo je bini Tripura raijono sariwi thangphuru kisachwk bini bwkha kosto rok tongwi phano, dukhu kosto rok nangma phano tong khna. Aboni obisap rok da chawi tongkha, chwng ba aswk mwthangjagwi maya wngwi tongkha. Hinkhe chwng tabuk mwthangjagwi maya, chwng kosto wng tongmano bubagra to chwngno mwthangnani phai. Hinkhe bubagra bo chwngno mwthangna nangnai, chwngbo bono wngkha tubuna nangnai. Hinkhe tamo khaiwi jeta nangwi phaimani. Agi tabuk wngkha chini Soito, Treta, Dapor, Koili, char jug, kintu chini 24 ghonta ni bisingo no kiringwi tongo. 6 ghonta, 6 ghonta. Norok tini obo bo thaio, norokni o je bubagrani mungwi mwtai laimani obo bo kamio? Obo khai wngkha SK Para. Norok 48 Korom Sora. 48 Korom Sora ni bisingo no kwlaio SK Para bo. Ma nini bumung? Gitarani Debbarma. Tokjagwi tongkha. Chwngbo kisaswk agi rogo chini sai tai okra rok samung rok bisi khaima rok chaliya na. Hinkhe abo bahai khe chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya tongphuru se, tamo hwn Dosoroth Deb, Sudoino Debbarma, Ogur Debbarma song jemon gonotontro no tubuna bagwi khorang rok tisalai tongo hinwi chwng khwnao. Kintu a somoi rogo chwng obo to chwng aswk jugo tongya. Hinkhe jemon okra chakra no sama khwnamani amo ba abono. Hinkhe a somoio se chini Maharaja tongphuru se obo hai khaiwi borok khorang tisalai tongo hinwi. Maharaja thwi thangmani pore tamo wngkhana. Hinkhe obono tangwi chini Maharani ba o chini bini raijono sariwi ba bo thanani nangkha. Hinkhe bono chubanai kwrwi khna, bono wngkha tamo hwn logi rwnai kwrwi khna, a bagwino bo chini bini Tripura raijo hano yakarwi bo o bumani gusti phano, buphani gusti phano bo rwkharwi ma thangkhana. Hinkhe tabuk takhak jora bo bini Tripura raijo o se ma tongphai ya khungkha hinkhe. Mwtai rwlaimani hai khe tamni bagwi tini norok o camera o face phai kok sana nangkha? O chwng mwtai rwmani khe obo hai. Chini bubagra le tabuk sakrok hamya ba. Je sakrok kaham khaiwi tongthwng. Je bini jeta wngkha Greater Tipraland sanmani obono puron wngthwng, sak kaham khaiwi no. Hinkhe chwngbo bono no chubawi tongo hwnkhe bini bagwino chwng kaham tongthwng hwnwi Ishwarno yak jor khailaio ta bono kaham tonani bagwi. Hinkhe obono tabuk chwng buma bodolok ahai khaiwi je bini mungwi obo hai khaiwi chwng Ishwarno sanlaimano bisingtwi ang kaisa kok sanani muchungma khai obo hai. Jemon chini borok rok rajniti khailaio hwnwi joto kokno no salaikha. Manmani manyani, wngkha chamani chayani. Hinkhe o samani bisingo ang jeta chini rajniti bai dormo, obo kintu rajniti ni logi dormo bo tongna nango. Dormo ni logi rajniti bo tongna nango. Hinkhe jemon wngkha dormo o phano chwng dol kwrwi hinkhe dormo mane wngwi maya. Nini kirton hindi, je kono hindi. Hinkhe obono ta tabuk chini o kok rokno chwng jeta sana muchungmani, jeta koina muchungmani, obono kok rok pinmani bagwi media rokno bo hambai, ayuk logwi tongthwng. Hinkhe ang tak sana muchungma khai obo hai. Jemon chwng mwswk 70-75 bosoro chwng